Haven't you thought about that? How can I live without your love? 'Cause I'm nothing without you. How can I live without your love? I'm nothing without. For today's video na naman kita yana, yana adi ako nagdadalos hinin akon garden kay maasiot na para magharawan. Pero yana ini la anay nga parte an akon gindadalusan kay basi baga magharawan. An iba nga parte, mga iba na la liwat ito nga adlaw. Amo nga ini la anay akon ginsisiguro yana hin pagdalos kay baga haluagay ini nga akon garden, mga guys. Amo ini na nga akon ginsisiguro kay tarong ini, guys, didi. Tarong ini. Amo ini nga maraot na kitaon. Pagdalos la ito na akon gin-uuna.